100 ҫул хушшинче Чӑваш Республики каҫхи шкулсенчен наука институчӗсем таран, ал ӗҫ лаҫҫисенчен пысӑк технологисемпе ӗҫлекен заводсем таран аталаннӑ. Халӗ вара паянхи пулӑмсем патне куҫма сӗнетӗп. Канаш тӑрӑхӗнчи индустри паркӗнче кӑвак ҫулӑм ҫутӑлчӗ. Унта холодильниксем тӑвакан ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Канаш хулинчи индустри паркне кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ӗҫе Шупашкарти газ валеҫекен «Газпром» пӗрлешӳ пурнӑҫланӑ. Район администрацийӗн ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса пӗрлешсе вӑй хуни палӑртнине йӑлтах кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме май панӑ. Ҫӗр айне вырнаҫтарнӑ ҫӗнӗ газ пӑрӑхӗ 9 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлать. Вӑл Канаш хулипе Тӑвай районне те кӑвак ҫулӑмпа лайӑхрах тивӗҫтерме пулӑшать. Тӗрлӗ вариантсем шыраса тупнӑ. Тӗрӗсен каласан, эпир тӑрӑшни любой вариантпа ҫав ӗҫне вӑхӑтра туса пӗтермелле. Тунӑ тавтапуҫ пурне те пирӗн ӗҫлекеннисене. Палӑртнӑ кун индустри паркӗнче тепӗр савӑнӑҫлӑ пулӑм та пулса иртрӗ. Кунта ресторансемпе кафесем, аптекӑсем валли холодильниксем тӑвакан ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Индустри паркӗнче хӗрӳ ӗҫ тапхӑрӗ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Кунта 48 ҫын тӑрӑшать. Заводӑн пӗрремӗш продукцийӗ пӗр-пӗринчен калӑпӑшӗпе, температура виҫипе, усӑ курас тӗлӗшӗпе уйрӑлса тӑракан 12 тӗрлӗ сивӗтекен шкап. Ҫулталӑк вӗҫне холодильниксен шутне 40-е ҫитересшӗн. Паллах, ку темелле производствӑна та хута ярсассӑн пирӗн Чӑваш Республикишӗн сразу темиҫе япала пулать. Пӗрремӗш, ку, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, паллах, вӑл ҫынсене валли ӗҫ укҫи. Унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ вӑл пирӗн бюджета ҫӗнӗрен килекен укҫа. Калас пулать, республика бюджетне те, вырӑнти бюджета та. Завода пӗтӗмпех хальхи технологисене тӗпе хурса ҫӗкленӗ. Кунта кирек мӗнле бизнес та хӑвӑрт та ӑнӑҫлӑ аталанма пултарӗ. Инвесторсемшӗн ҫӑмӑл йӗркесем туса панӑ, тупӑшран тӳлекен налук процентне чакарнӑ, вӗсене пурлӑхпа ҫӗр налукӗнчен хӑтарнӑ. Кунсӑр пуҫне производство пӳлӗмне тара илекен хӑйӗн ӗҫне коммуникаципе тивӗҫтернӗ хатӗр инфратытӑмлӑ лапамра пуҫарма пултарать. Хальлӗхе индустри паркӗнче 3 резидент анчах-ха. 2027 ҫул тӗлне кунта 17 пӗрлешӳрен кая мар ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.